Merhabalar. Bugün sizlerle benim çok ilgimi çeken, sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir deney yapacağız. Şimdi malzemelerimi tanıtayım size. Malzemelerim evde rahatlıkla bulabileceğiniz kolay malzemeler. Malzemelerim 1 yumurta, doğrusu 3 yumurta. 3 yumurtam var. Yumurtanın cinsi falan, köy yumurtası, market yumurtası fark etmez. 3 tane suyum var. 3 tane bardağım var. İçine eşit miktarda su doldurdum. Tuzum var. Yani çok kolaylıkla evden temin edebileceğiniz malzemeler. Ve şimdi deneyimin asıl amacını size anlatıyorum. Asıl amacı deneyimin şu ve şu. Ve asıl amaç burada aslında saf su, tuzlu su ve yarı saf yarı tuzlu su arasındaki farkı anlamak. Şu ve su arasında ne fark olabilir diye düşünenler olabilir. Ama az sonra o farkı beraber göreceğiz. Hadi hemen deneyimizi yapmaya başlayalım. İlk başta su yumurtamı alayım ben. Yavaş bir şekilde suyumun içine bırakıyorum. Yumurta dibe çöktü. Sonra tuz kasemi alıyorum. Beş kaşık koyacağım. 1. Şöyle bir kaşık alalım elimizi korkak alıştırmadan. 2. 3. 4. 5. Ben bazılarını yarım koydum, o yüzden şöyle çok küçücük bir şey daha koyacağım. Koydum. Ve şimdi tuz kasemi yana doğru alıp tuzlu suyumun dibindeki kalan tuzlu. Evet, bu karıştı. Şimdi öbürüne koyalım. 5 yine kaşık tuz. Birazcık sert galiba tuz. 1 2 3 4 ve 5. Tam 5 kaşık koydum. Şimdi yine bunları karıştıralım. Bunu da karıştırdık iyice. Tuzumuz suyla karıştı iyice. Bunu da alıyoruz. Şimdi diğer yumurtamı alacağım ve içi tuzlu suyumun içine yumurtamı bırakacağım. Yumurta yine dibe çöktü. Tuzu eksik geldi. Şimdi yumurtamı çıkarıp birazcık tuzunu ayarlayacağım. 2 kaşık. Evet arkadaşlar, gerekli tuz miktarlarını ilave ettik. Şu anda her bardakta 8 kaşık var. Bunu da karıştıralım. Artık büyük ihtimalle yumurtamızı koyabiliriz. Yumurtanın canı birazcık yüzmek istemiş. Şu anda yüzüyor yumurtamız. Bu yumurta boğuldu. Bu yumurta da yüzüyor suyun üzerinde. Bu bardakta da suyun şu kadarını en azından boşaltacağız. Ve şuradaki suyu bunun üzerine koyacağız. Yani sade su. Şimdi ben bu sudan 2 parmak boşalttım. Şu anda bunun içinde hala tuzlu suyum var. Burada da normal suyum var. Evet, şimdi ben yumurtamı koyacaktım, unuttum. Yumurtamı koydum içine. Tuzlu suyun içinde. Bunun gibi yüzüyor şu anda yumurta. Şimdi burada da normal suyum var. Umarım dökmem. Sudan azıcık ekledim. Gördüğünüz gibi tam hala havada değil. Şu anda ortalarda bir yerde kaldı. Tam su eklemedim galiba. Birazcık daha ekleyeceğim. Evet, şu anda ortalarda. Ben bunu şöyle nitelendireceğim. Çok güzel oldu bence. Bu yumurtamız dalgıç. Dalıyor.
yumurtamız yüzüyor. Bu da artık boğulmuş gitmiş. Yumurta aktivitesi bence çok eğlenceliydi. Benim çok ilgimi çekti. Umarım siz de beğenirsiniz. Görüşmek üzere.